Gidja tilani lama naiyedi bobo haibo sakang to mahaisi do mahaisi joto soling bone poriskar ke salame rojai nunjar aram se phaimano tom nini auto joto phaimano hingke tabo hingke ta khaika bo hingke he naidi bobo haike khurui lakha ojang borok joto khurui lai ses khai parkha he naidi sai rok joto khurui lagara jak mukhai nok koriba sai joto khurui lakha he aike rungjak naidi jat para korini nok korini se aike khurui joto rungui parjale he joto rung ijang basanga ta to ar sanani kokoro yang jing oro soige ngai phunugono bobo hai parka ma tongo ijata parka ma tongo ngai sakabo tongo gidja norok gidja katal tangjak he naidi moro joto aike khurui lai parjak he asta nok kori monokhai gidja tila para hino joto aike khurui lajak ijang borok pura sia hamba sia pura thakjukjak gari bara se bongni kaisa 50 taka 60 taka kalai tongo tabong 100 taka rok song bong gari bara oba haike in nok khurui lai para goitono lama phiagoi ijang joto para kangma tongo parai hisabo 130-40 poribarok se tongnai jata se asal lama gamma khai khaira jaboni phiai parai ses ijang basakang jeng thangai phonogono lama bobo haibo naidi pura sesong jeng mate thana phaimani pura lama go ai goti kori sokal lama sarai it khurui lagabono bono khurui lalai jefung lama go koso kopon it rungjak ai pura gari rok phainani ai kostong soi tongha oba he khaijak bo it khurui lakhai ladi sai it koso moso no noroi je gam la sai pung noroi di arai buya pura lama kopulung saljak ang gam ke phunugono naitongni channel bai kwrwngoi tongni channel katal hingke ba like subscribe share khainani tapalokdi naitongni he naidi mo gidja tila thangnai lama ba gidja tila go gidja phaini lama lama joto bahai pura parai 6-7 kilometer ono sarai pura seske para soka ojang borok pura lama joto it gam khurui lagoi kosom moson khai lam ko pulung saljak pura sesukhe par soka hasu it bor naithok rojak ijang basang chongma para uju ojuto lama gam ke salmai tanai thai tongo gari bai o soling no noroi hingka mono gari bai norkhai bayo hinui bok aike khurui lagai lama kopulung salai jefung ses oba haike saljak je parai 2 kilometer ono oba haike khaijak pura wana sokang jantani je chini takhok bukhuk yang dophani takhok bukhuk chungno khelama phiangma naidi joto ang pura gari tongse phunukchi nongno hambai joto no naitongdi।